Cóbonam, tui añáre eilla zindigi usó ada gorí de né? Tui añáre félai de no zaibi no? Félai zaibar hotá no hoós, añí mori zaiyum goi, zodi toré no failé. Zairok kotare hoós, zalemore rehám goró, mozlumor uore zulum goijjé fán. Añí hoiyí buli hoós, Rohimullah, fúinno né? Yar age añí fúinni de, fua uggúa hóraf óile 500 tiya dua mage de. Endilla fuain Allar ottú honíkkare nodibólla. Aijja añí dua magi de, tuáñr nani baf honó fuaindóre nodibólla. Ismail! Yasin, duniyar maincór gal lal buli tor galor mazé tui suar mari lal goródde né ki? Husna, tui sára añí táki no faijjúm. Tui sirif ek mottobe hoó, tuiyó añáre muhábbot goródde yían. Murubbi ókkolor fáisalar zoriya zodi se duniyair mazé maincóre, akérator mazé Allaré zodi se muk daháibolla layek no tákile, toóu guragúnottún hók asé né né? Sóiyi gán daháibolla. Náki tuñí añáre gura buli hoói no manibá ba, sóiyi óileyo. Tui kiyólla? Dine tin ottó bát, finíbolla hoór, táibolla gór. Bazi, añár bafor meyas mor hók maitté sódde. Gal bon gor, Yasin. Gura, tuáñra nizor funor mazé adar ibu, ar zone hoódde tuáñra kúsari du, tuáñrattú ar zonore hoói hoói adar. Tui ze thaimor mazé nize foribi, tulóiyo honíkka no tákibo. Uore uçíbolla kucíc gorí sa, nize thani félai dóiya manúic cúddur boi táibo. Urdu hotá marka bozar asé bái? Há, ki asé bái? Ek ekela, du giyara. Incállah.